Nagbalin ana balaygi iti Pulis Bulilit Runway Model 2025 iti Dakkel Mall iti Iliti San Nicolas. Ngayon daulwan ti Police Community Relations Office iti PNP San Nicolas. Nagbalin na partner ti PNP dagiti kameng ti Philippine Pharmacists Association can share a free ride group iti Iliti San Nicolas. Pakairamanan na iti advocacy groups kanda dumapay as sponsors. Naipabuya iti publiko dagiti nagduduma a uniform ti PNP kan dagiti nakipagpaset nga ubing kan naikanda iti school supplies, hygiene kit, snacks can certificate. Mainaig iti daytoy ket nagyaman ken nagsarita iti maysa kadagiti major sponsor iti daytoy a PCR month celebration ani Miss Mona Lisa Kabakungan iti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte chapter. And we are so very grateful that we have been invited by the program of the Philippine National Police San Nicolas Municipal Station that the Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte chapter has been part of this successful activity. So the Philippine Pharmacists Association is committed to provide community service, but we also bring hope and learnings to children and pupils, and we are also committed to provide safety to our community. Po iti dayto nga aktibidad iti Philippine National Police ket adadan anapatidker iti relasyon iti komunidad ken kastapayan iti biang iti organisasyon a Philippine National Police. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aramen.